ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ኣነ ሓኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ካብ CRG ስቱድዮ ድበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና። Hejsan Guds församling, det här är Broder Saladin med Broder Sem från CRG Studio med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. እዚ ቃል ንግሆ ንግሆ ኢና ንሰዶ። Det här dagliga ordet sänder vi varje morgon. ምኽንያቱ ነብሲ ወከፍ መዓልትና ንዕአን ደጸብቕ ቃል ኣብ ውሽጥና ክህልወና ኣለዎ። Och det är för att vi behöver alltid bära ord som gör att vår dag kan se vackert ut. ስለዚ ሎሚ ንመዓልትና ደጸብቕ ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi ta del av ord som gör vår dag vacker. ኣብ መዓልቲ ፍሉይነት ደምጽእ ሒዝኩሞ ዘለኹም ቃል እዩ። Det som gör er dag bli unik, med det, det är det ord som ni bär inom er. ስለዚ ሎሚ ንካፈሎ ቃል ሕሩያት ድብል እዩ። Och dagens ord, det är utvalda. ይገርመኩም፣ ንሕና ብእግዚኣብሔር ዝተሓረና ህዝቢ ኢና። Vi är ett folk som är utvalda från Gud. እስከ ሕሰቡ፣ ኣብ ኣእምሮኹም ኣነ ሕሩየ ዝብል ዓይነት ማይንድሰት ተደኣ ኣለኩም፣ ከመይ ዓይነት ህይወት ክትነብሩ ኢልኩም ትሓስቡ? Så tänk er för en stund bara, om ni tänker er att ni är utvalda, vilken sorts liv hade ni levt då? ብሕጂ ንኽትሕረዩ ላዕልን ታሕትን ትብሉ ሰባት ደይኮንኩምሲ፣ ኦሬዲ ኣነ ሕሩየ ዝብል ኣእምሮ ተደኣ ኣለኩም ኮይኑ። Och inte där ni tänker er att jag kommer bli utvald framöver, nej, nej. Om ni tänker redan jag är utvald, vad hade ni haft för liv? ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ኣብ ኩሉ ናይ ህይወትኩም ጎደና ተመራጽነት ኣባኹም ክረአ ይጅምር፣ ተደላይነት ኣባኹም ክረአ ይጅምር፣ ብብዙሓት ክትድለዩ ትጅምሩ። Och när ni börjar tänka på det här sättet att ni är utvalda så börjar det göra någonting i era liv där ni blir behövda och folk börjar leta efter er. ኣብ ብሉጽ ነገር ጥራሕ ክትመላለሱ ትጅምሩ። Och ni börjar leva i det högsta och bästa livet endast. ምኽንያቱ ስለ ገዛእ ርእስኹም ዘለኩም ርድኢት ሕሩያት ብሉጻት ምዃንኩም ስለ ዝኾነ። Och det är för att då börjar ni få en förståelse där ni är utvalda. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሕሩያት ኢኹም እንድሕር ኢልኩም፣ ድሕሪ ኣምላኽ ግን ቀጺልኩም ንስኹም ሕሩያት ምዃንኩም እመኑ። Så om Gud har sagt till er ni är utvalda, därefter börja tro ni själva att ni är utvalda. ብዙሕ ግዜ ንሕና ንጋገዮ፣ ኣምላኽ ምስ በለና ድሕሪ ኣምላኽ ግን ሰባት ክብሉና ኢና ንጽበ። ቅድሚ ሰባት ግን ንሕና ነንሕና ክንብል ኣለና። Och många gånger där vi gör misstag är när Gud har sagt till oss vad vi är, där vi väntar istället för att se vad vi är, vi väntar att människor ska berätta för oss vad vi är. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 2 ጥቕሲ 9። I Första Petrusbrevet kapitel 2, vers 9. ንስኻትኩም ግና ደግነት እቲ ካብ ጸልማት ናብቲ ዘገርም ብርሃን ዝጸውዐኩም ምእንቲ ክትነግሩ፣ ሕሩይ ወለዶ፣ ናይ መንግስቲ ክህነት፣ ቅዱስ ህዝቢ፣ ጥሪት ኣምላኽ ዝኾነ ህዝቢ ኢኹም። Och det står så här: Men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. ርኢኹም ኣሕዋት፣ ንናይ እግዚኣብሔር ደግነት፣ ንናይ እግዚኣብሔር ጽባቐ፣ ንናይ እግዚኣብሔር ምሕረት፣ ንናይ እግዚኣብሔር ሰናይነት ንዕኡ ንኽንነግርሲ ሕሩያት ወለዶ ኢና ንሕና። Och vi är ett folk som är kallade för att leva det bästa och det vackra och det underbara, för att manifestera fram Guds härlighet. Vi är utvalt släkte för det. ስለዚ ንዝበለጸ ናይ እግዚኣብሔር ሓሳብ ንኽትገልጹ ኢኹም ተሓሪኹም። Så ni är utvalda för att manifestera fram det bästa Guds tankar i era liv. ንዝበለጸ ኣብ ልቢ ኣምላኽ ዘሎ ህይወት ንዕኡ ንኽትገልጹ ኢኹም ተሓሪኹም። Ni är utvalda för att visa fram Guds egna hjärta. እስከ ንገዛእ ርእስኹም ኣነ ከምኡ ኢልኩም እመኑ። Börja säga till er själva att ni är så. መጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ማቴዎስ 22 Om vi går till Matteus evangeliet kapitel 22, ጥቕሲ 14፣ vers 14. ጽዉዓት ብዙሓት እዮም፣ ሕሩያት ግን ሒደት እዮም ይብል። Det står: Många är kallade, men få är utvalda. ርኢኹም፣ ካብ ምጽዋዕ ሓሊፍናስ ኣብ ምሕራይ በጺሕና ኢና ሕጂ። Så från att vara kallade vi har gått till nästa steg, det är att vara utvalda. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንኹሉ ፍጥረት ንኽብሪ ጸዊዕዎ እዩ። Gud har kallat alla människor till sin härlighet. እቶም ኣሜን ኢሎም ነቲ ኢንቪቴሽን ዝተቐበሉ ግን ኣብቲ ናይ ሕሩይ ህይወት በጺሖም እዮም። Men alla de som tog emot den och sa amen till det är i det utvalda livet. ስለዚ እመኑ፣ ንስኹም ኣዚኹም ሕሩያት ምዃንኩም። Och lita på att ni är väldigt utvalda. ምሩጻት ምዃንኩም። Ni är utvalda. ዝበለጹ ሰባት ምዃንኩም። Ni är folk som har fått det bästa. እንተ ደኣ ከምኡ ምዃንኩም ክትኣምኑ ጀሚርኩም፣ Och när ni börjar tro på det, ንእምሮኹም በዚ ትኽክለኛ ሓሳብ እንድሕር ኣሰልጢንኩሞ፣ om ni börjar förnya er sinne med den här sanningen, ኣብ ኩሉ ዝበለጸን ዝዓበየን ነገር ክትሕረዩ ክትጅምሩ ኢኹም። då kommer ni börja bli utvalda i det högsta, i det bästa. ሕሩይ ምዃንካ ከይኣመንካ ኣይትሕረን ኢኻ ኣብ ብዙሕ ነገር። Om du inte litar på att du är utvald så kommer du inte kunna bli utvald i andra områden heller. ስለዚ ኣነ ሕርይቲ እየ፣ ኣነ ሕሩይ ኢልካ ንርእስኻ እንተተቐቢልካያ፣ ብዙሓት ድማ ንብሉጽ ነገር ንዓኻ ክመርጹኻን ክሓርዩኻን ክጅምሩ እዮም። Så när du börjar acceptera och börjar inse att du är utvald och börjar tänka på det så kommer du få se andra väljer ut dig, utväljer dig för bra platser. ንስኹም ሕሩያት ኢኹም፣ ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är utvalda och ni är värdefulla och segrare. ኣምላኽ ምሳኹም እዩ። ሻሎም። Gud är med er, Guds frid.